Kei ima hilou, chapang cha hahsatna tampi nei jongleng Pathen in deisah nei chana tuni khoa nangho masanga ding thei a eipui jeh in jong achungnung pen in eiho eingailu Pathen chunga kipa thu kahin sei. Pathen ngailu mi chun nam angailu e. Tuni kho in ban aum in, kahung suhna jong mun phasah pia ikikham in kalunggel in, tuni vang mi tam ponte kati le, Evangelist pun touna jong hile touna jong kachan lou ding. Thil dang chu hipon, Pathen in eingailut jeh u ahin. A second na chu, hiche ingailut jeh uva chu nam ingailut uva, chulai a hi Pathen kouna o ijah uva, inam u eipanpi thei ding u, ahat pen le hoi pen pa bela ilung u ahi. Imadang jouse kasei masangin nachung uva kangailutna salam kahin pen. Nachol diu ahitah jeh in lungset tah in minute 1 ka ding hitiu ve, ga kijih diu ve. Phat ding ahi. Ga kijih u te. Tou tau te le. Jaumtah nam lamkai, Pu PS Haokip, KNA spokesperson, Pu Mangboi Haokip, chuteng le jaumtah ho natong le pastor ho nahiuvin, haosa ho jong najao ding katahsan in, chuteng le youth lamkai, khanglai lamkai ho jong najao ding katahsan in, lampanga, lamjat chom chom a lamkai ding najao soh ding katahsan in, chuteng le mipi jouse adang dang ho mi poimo tah a min in kasei seng poi, ima jouse kasei masangin kangailutna salam avel in kahin bol kit e. May tarik 10 le a kona hi chulai muna hi tarik 9 pat a hi kahung ahi. Ajeh chu Pathen in eihung vil. May kichai lang chun lekha khat ana kihom jal in, chulai dem na in kalai na behseh jeng in pastor pa chu ken ka phone jeng in, ahipoi, nathilsei hi amun tah nache lou jeh a nahet lou hi, nasei khel tai. Lungset tah in amun a gache hite, nache in, nacha nache nom lou jongle kei toh che hite kati. Minute 32 le second 20 ham chu kihou in record kabol in. Aman asei chu ipi ham tile, Pathen a kon ahilou le ivet diu hita chu, achama hung mang ding ahi ati. Date 9 kache chun mi 200 ham khat kahiuvin, tunin kisim le sang ivang mai thei u ahi. Adih e, adih poi tina lai diu ham. Tuni khoa kathusei hi kakihoupi pan ajah le Pathen in tongkha hen lang. Amen. Mi apung cheh cheh in, ban um ni jeng in jong touna ding adol poi. Hiche Pathen a kon mong mong ahi ti hi doubt ana nei tai hih ven tin kangailutna thupeh kape. Ima hijongleng lunggel kanei in, mi ngol lom lom jong kahipoi. Jingkah nilhah a taona nei kahin, Bible sim jing kahin. Pathen a kon ahilou chu lha ni lha thum sunga chu iti kahet chen lou ding ham. Khatvei kache a chu kangah ding ahitan. Chulai mun kachena hi 20 val tante. Hiche meeting keu hilou a jong, aphat phat a jong kana jot jing ahi. Pathen lhagao in kachena ti phat phat le kache a, kache phat phat le thu thah thah kahet jeh ahi. Jan hi khatvei ni masa jong chun relief material somdoh pastor khat in asei in, phat dang in jong vel ni athusei kaja in. Tuchung gal hi eiho mona ahipoi, melmaten igam u adeichat jeh a gal eibol khum ahi, ati. Vel ni asei kana ja in. Napom uvem? Kadoh jousen, chapang ahan kadoh sen in. Eiho hi ichonse behseh tauve ti soh kei u hi. Ijeh ati le theologian khat, Bible teacher khat chun, Hiche hi eiho mona an angle a imu thei lou ahi dem? Lainat a um e. Themmi kichan jing laisea chu imona kimu lou ding. Imona imu lou laisea chu kikisih thei lou ding. Ikisih thei lou laisea chu kikisempha thei lou ding. Ikisempha thei lou laisea chu phattheiboh kichang lou ding. A first step a jong chu i flop jeng ahile maban chu aum lou ahi jeng. Bible mi ijat nahin choi uvem kavet nom e. Kipa umin, tampi nahin choi uve. Henge, kakipah e. Chibai hung teng ule ken Bible hi kahin kichoi teitei ji ahin. Mobile a jong Bible aum nan, Bible atahpa hi kidang ahi. Mobile a in replace abol thei lou hi ti nagel doh hite. Bible mun khat kahin sim ding ahi. Revelation bung 3 chang 19 na hin, keiman kalungset chan kaphosal in, kabolgim ji ahi. Keiman kalungset chan kaphosal a kabolgim ji ahi. Hijeh chun tompan inlang lunghei in. Hijeh chun tompan inlang lunghei in. Hichepa chu ikilah diu ahi. Ajeh chu phosal a ium ngai tai. Ipi jeh tile ikilungset jeh. Ikiengbol ahipoi, lungset jeh a phosal a um in. High school kakai lai uvin, high school chapang khat hi apa koma, "Pa, bike neichohpeh in," ati ahile, apan, "Boi, bike nachoh le na accident ding, nakisukha ding, apha jong hin naipoi," tile, alunghang in akhut akisat e, chemin. Hiche chu apan alungset jeh a asei chu. Aman tompan a alung aheina sanga chu engkhan a tua hi la asem a, la asah jeh a, aphat akikhel tai. Tun lekha sim nom jongle kasim thei tapoi, kagoloi pai ho la officer hi gam tan, ti la asem ahi. Amin sei ding nei ding sei pong kati. Ana kihol doh. Chuhin, ipi tobang nam mite ihiu ham ti hi hin simdoh inge kati. Ana ngai uvin lang. Hiche lekhabu hi, ijole iti hung kisut ham kahin sei ding ahi. Hiche masangin athu jong hin sim inge katin, copy ijat ham khat kahin choi in. Chulai hin tampi akiladoh tai. Hiche hi houbung tina copy khat khat free ding. Chuteng le pastor ho ahilouleh midang asim nom tinten ho jong free a pe thei ahivanga, aman hi MRP 250 kiti a. Hiche hi koi tobang in achoh jou ahile sum ape a, asum kimu chu khamthei doudalna kimang ding ahi, ti hi kahin seidoh masat hintin. Chulai a hi page bung 60, no, page 63 na chu, lekhabu choi hon ana ve leu chun. Khamna hi, ipi tobang mi ihiu hi isei masang uvin Pathen in, page 62 na chu ipi asei em ti ahile, keiman kakouna ahibouve, nagal u hi gal ahipoi, kakouna ahiuve. Nagal u lhunsah jong keima kahin, nagal u keiman kalahdoh loule kiladoh ponte. Tunin nagal u lahdohna dinga natao u atamjo ahin, nagal u nakicham uva, ahin nagal u nakicham uva, keima toh nakicham lou uleh, lou diu kahe. Keiman kahe nai, nanam diuvin, ahilouleh nagal diuvin, tao hih uvin. Hung uvin keima koma, kihou ute, kicham ute, nagam u keiman tung nange. Kei toh kicham masa ute, tin Pakai in akamcheng tah in June 18, 2023 ni in, chuti banga ahung khom ho anga chulai mun tah a ana seidoh ahi. Hiche lekhabu hi section ni in akisem in, khatna chu Pathen kamcheng mong mong, hichea kisei jouse video record to voice record kibol a, kingai a, scripting kibol a, hiche chu lekhabu hung kisem a, tua hi anina hi mihem kamcheng kiti a, hiche a kona eiho hinkho kivetna, phatvet tobanga kisun kit ahi. Section ni hi. Hiche hin tin, chulai a section nina a chapter 1 chu hiche chu introduction ahitai. Eimite hi khamna thei a lop te ihiu ahi. Gancha ho banga gel det det louva, mo eu eu te, tahsan ding ham, tahsan lou ding ham ti gel det louva, ito imong imu mo mo tep a nite inahiu ahi. Keima professional career research kabolna, kadamlou ho mi 71 ho hi chep le ngom le khamna thei jat chom chom a kisuboh te ihiu ahi. Eimite mong mong in khamna thei a nikhat a sum isuhlut mong mong hi kakhut ahile, lakh 10 vel hi nikhat a ikhamna thei chu ngai sun ahi. Covid lai deh deh a jong chu sikhar cheng 25 ana choh jiu khu, 150 choh uva, dukan bol hon, thil lah lah, Jou bai pen ahi. Alom a hung kipo khu pung khat khat kha kichu sai jeu ahi ti chu. Packet khat 25 man chu 125 man ahi. Tua hi ijat man tam, 30 ahi tai. Update kahi ahi. Tu chung gal jeh a jong cheng 5 kal man ahi. Maji neite in ahiu ahi. Ji le chate neh ding kita lou. Eima jeng jong i pocket money ding jong kikeh lou doh jou louva. Mo ji nei itam nalai uve. Pathen hing khat seh bou ho a Bible khat seh jui a hia lou houbung chom chom a kikhen tel te in ahiu ahi. A population toh vet kah in vannoi a houbung tam nei pen te ihi hi, tam umna pen hi Lamka khopi hin tin. Christian a denomination chi jouse kimna mun um sun chu hi ding in ka tahsan e. Guinness World Record a jihlut thei ta ahiu ahi. Pathen hing kahou e ti ngal a, Pathen o kicheh tah a jabehseh louva, eimau chihna le lunggel a Bible min pan a, akilom dan dan a kilamkai te in ahiu ahi. A population toh vet a, vannoi a kho village tam nei pen te iti hinte. MDC election nukha chun constitution a kho um jat voter jat kaven ahile, eiho MDC constitution khat a kho um jat hi Nagaland Angami tribe ho kho jouse jat sangin atam jo e. Ajeh chu kaloinu hi Angami te hin, amaho history jong phatah a study kabol ahi. A population toh vet a vannoi a thingnoi mi hao pen te kihinte, oi pu. SoO group noi a um Kuki Zo umbrella in kikhaikhom uvin, UPF noi a umbrella ni, ni in kikhaikhom uvin. UPF noi a group get um uvin, KNO noi a organization 18 aume. Hepu di damo. Ho, 17 ham. UPF te kadoh le 18 ati uva 18 kasut ahi. Namo na sahi. Kei 17 a kago. Na lekha sut a 17 na sut ahi na. UPF te kadoh a 18 jo ahi tiu ahi. Sorry. Nan eng bol u hinte. Hiche teni na op kha lou jong hun khop um nalai ahi. Lamka District hi Land of President Kiami hon eihet u ahi jeh in, kei jong 2019 apat 21 tokah Churachandpur Doctor Association in President dinga eihen toh chun kakipah lam lheh jengin kathanom hi ipeh jengin. President hi sanga nungjui chu kathanom na lam ahi. Among bei hel khop a nomenclature le khanggui genealogy a kiboi pen te kihinte. Hiche hi ngolhoi le manthahna ahi ti i Bible uva kicheh tah a kisun mu geh gu a kimu mosah a. Hiche thu ho a kisei le jing ho natong jong tampi kium nalai ahi. Diam ho natong te. I kithem chan diu ham. Titus bung 3 chang 9 na hin. Amavang ngolhoi thudol le khanggui thusim kinel pautam dan thudol a kinah hicheng a kon chun kihei mangin. Ajeh chu hiche ho hi phatchomna bei manthahna hi bou ve. Diam, mipi ho. Phung thu i seisei nalai diu ham. Timothy thot khat bung 2 chang 19 na hitin asei kit e. Amahon semthu thusim ho pou le akhonna bei khanggui thusim asei ho u chun mi ho lunglutsah hih uvin. Timothy aseina ahi. Hiche ho, amahon asei ho chu mipi ho lunglutsah hih un. Ho natong ho bol ding ahi. Mihon khangthu asut le sut tahih uvin itiu ngaidan ahi. Hiche ho hin tahsan vanga kimu Pathen gou thil ho sangin kinel pautamna jeng bou asosah e. Eimi ho kalval a hiche ni vannoi a um ponte. Hiche tobang lam bep chu ina hiu ahi. Lungset thei jong ihi pouve. Engbol bol thei hiuve. Ahi ti jing lai a chu ipi ham Pathen asei ve chu. Na nam mipite din kasei nom aume. Nangho lhacha hon, nangho navekol jou pouve. Ahin nanghon jong keima jal a ding, keima kidah thil, keima douna thil, keima douna na natong tauve. Nangho lunggel a na Pathen u hou hih uvin. Tunin na mipi ho avah mang gam tauve, hoilanga um gam u hitam. Kakidah thil ahin to ho bou nasan uva, alhagao u amanthah ding nagel tapouve. Hiche bou chu hilouvin, hiche gam sanga hi keiman na mi vahmang ho kangailu joi. Nangho khat le khat, keiman kakamcheng uva na katoh lou ding ahi. Keiman nangho khat hin mang leng, khat le khat nakitahsan lou diu ahi. Hiche vantil hin, hiche kathu a jong asei nom lou ahi bouve. Keiman anop ada kaseisah ahi bouve. I Pathen u kamcheng ahi. Ipi kiseina naheuve. Akidemdem chu hitai. Pathen in kicheh tah a asei hi English pao a iseisah diu ham. Na, ipao kicheh tah a asei kicheh jeng hilou ham na. Na nam mite, na gam u sangin avahmang ding mipi tamtah keiman kangailu jo e, i gam pumpi sang uva avahmang ding ho angailu nahi. Lhagao khat amanthah sangin vannoi leiset manthah le kanom joi. Hiche lekhabu hi, hichea thu kisun ho hi, Pathen kamcheng ahi. Namdang in anei lou, gou thil ahi. Second Bible kati poi. Bible bana avel vel a isim diu ahi. Ken vel tampi kasim ahitai. Kasim seh le kasim nom veve. Keima sut ahi banga. Kei sut jeh a kasei poi, kei ajih maimai kahi na. Jongle, athu kisun pa hi Pathen a kon ahi ti hi. Avel a kasei nom ahi. Koti ma jouse hi Pathen loupina chang hen lang. Eiho hi, nam vangpha ihiu ve. Na, chulai bula Pathen in ana sei ahi. Ngailutna a natong nalhom jeh uvin, sum le pai vea Pathen natong natam jeh uvin, amangthai natam tauve. Alengvai a, avah mang natam tauve. Hiche laiya lunggil tah a taona naman khom uva, hiche laiya ti hi na, ho lamkai ho seina ahin, Pastor khat chun amin vang koima min kasei nom poi, koima kadem nom poi. Khat ihiuve. Tunia hethem lou ho jong ken kataopi ji ahi. Personally a. Koima min sumin chepong katin, ahin hethem teng uleh itohkhom thotho diu ahi. Hijeh a hi pastor khat hin aseiyin, YouTube a jong voice record aseiyin kangai lhon kei jengin. America gam a hung ho chu chulai mun a iti hung diu ham, mi jouse chu chulai mun a iti hung diu ham. Amun jong ket pon tin, Pathen chu imumna kihou thei ahi ti hi. Na, ahivang, chua hung lou jeh a sei hi jeh a. Kangaidam chu. A YouTube channel a jong ima kasut ji lou chu, asut di tampi um hi chu. Kidemna kinah di hilou pi chu. Aphat um nante tia Pathen in asuhkhah lou le mi chu kisut dih thei lou hi. A imut lhemsah chu kisukhang jou lou hi. Pathen mama in abol hi. Hijeh a chu ken ima kasei ji lou hi. Tunin sei nge. Pathen in chulai ho natong ho koma sei hi. Ho natong ho lamkai sese chua hung khom un ati. Mipi jouse hung un ati lou chu. Hiche chu ahung lou jeh a, jah lou jeh a, mi thu jah la son second hand information se, jah jeh a sei hi. Mi ho chun dih asah chu, ahet lou jeh hi chu. Chua sei chu ho natong ho, ho lamkai luboh dehset ho tina lai hi, chua hung khom uvin. Na, hitio khu, hiche lai a min chulai mun a hi, lunggil tah a taona naman khom uva, hiti ho khu nahuhdoh uva, nahin puikhom phat uleh, nanam sung u Pathen in phatthei aboh ding ahi. Dih am? Hahsa tuam, hahsa lou ahi. Itoh diu dol ahi bouve. Lungkhat in, chua hung uvin, lungkhat na kapeh ding u. Hiche lhagao chu kangpui diu e, tina ahi bouve. Na lamkai ho sangin, na ho lamkai ho joh alung atah e, sorry. Pathen kamcheng hi kei ahipoi, adih dih lou vang ken seipong kate. Pu PS jong ana ha kipa dau. Alungtah joi, alungtah gelgel nahiu vang ho, tah jeng maimai asei ahi bouve. Jole nakisei pha nate. Na ho lamkai ho sangin, nanam lamkai ho mitlhi atam joi. Keima tah in kamu ahi, kei jong katao khom uve. Hinge o, ahivanga, ho natong pastor jong tampi hung atao jing uve. Pathen in asei hi, executive secretary ho seina ahi. Decision makers ho seina ahi. Pastor ho nahung uve. Nangho tahsan jal a tuni chan Pathen eivil jing u ahive. Na, chua thu kisei message hi clear ahi. Decision bol thei, ho natong luboh ho asei. Koi na um uvem, kisim le um lou mai thei uve. Tunia um ho a dinga challenge ahi, tuni ho hi. Pathen kong na nukhah hihen. Nanam u kahin sim ding tai. Nanam u vangpha nahi nalai uve. Pakho Pathen kouna chang nahi uve. Na, Pathen kouna hi tunia igal u hi. Na ho lamkai hon, akol u amite chet, a Pathen angsung uva, akivettup cheh u. Kivettup cheh u hen, kipuilut cheh kit u hen. Amaho atohna akihaimil gam kit tauve. Atoh didol, atoh talou jeh uvin, amite avahvai ho hi akap tauve. Hiche avahvai ho khu na Pathen uvin angailu soh kei. Na ho lamkai ho mopohna asang e. Atoh ding dol, atoh lou phat in, avahvai ho khun, Pathen toh kikal ding, Pathen in ama ding, akikal ding tampi sangtah abol toh gam tauve. Hiche jeh a hi nanampiu hi Pathen kouna chang nahiuve. Pathen kouna chang hiuve, tuni khoa hi. Revelation a jong chun asei tan, angailutna jeh a chang hiuve. Hijeh a ichonsetna ho piu chu lungset tah ahilou hi chu Pathen in eidalhah mai uva. Igalmiten alo lo eilo thei uve, hinla ivangpha uve. Ivangphat nau khat ahi. Ivangphat nau chu Pathen dihtah ihou khah jeh uva tuni khoa kouna chang ihiuve. Gel mong mong uvin. Hindu ho ham milim ho ho nahi leu hen. Ipi ti diu tam tuni khoa. Bel ding neilou diu chu. Na, ivangphat nau khat hi. Pathen thangvah in um hen. Ivangphat nau ni kasei nom kit e. I vangphat nau niu hi, ase lam in gel hih uvin lang, kei hi Kohima kache mun in, Kohima kache teng le ho, loi le pai ho, houin a jong kakai jin. Koinonia Baptist Church kiti khat um in, avel in kasei tan, lhagao vop ho khu amaho hin, a pastor ho hin, ajen dan, abol dan ahet uva. Ahuhdoh jiu hi. Eiho gam a chuchu, ana um nailou hi, kum 10 masang thu kasei hi. Chuchu, kum 3 jou vel chun, hilai mun a hitobang thil um ho, video ho ka in mu in ahile. Vangpha kakisah. Na, jan hi tunga video YouTube ho jong chu namu ding u ahi. Jesu mina YouTube, amaho YouTube channel hi July a ka join peh chu. Kei hi GMFI member in jong nei gel hih uvin lang. GMFI founder in jong nei gel hih uvin lang. Tuni kho hi jong hi na, athu kaboipi hin, amun kaboipi hilou hi. Hinla hitobang mun ina nei khau hi, i vangphat nau ani na hi. Lhagao boina sugenthei a tha ding mi ijat kihuhdoh a, athi hingla hing ngal a, lunggel nei theilou, ganhing hing a hing mi ijat kihuhdoh hitam. GMFI jeh in Pathen min thangvah in um hen. I nam sung uva, i vangphat nau thil ni ahin, hiche teni hi i galmi ten anei lou. Amaho sanga i advance joh nau thil ni bouseh hiche teni hi tuni kho kaphondoh hi. Kum 20 lang Meitei te toh kakivop in, phai sunga kakhanglen in lekha kasim in, na jong katong in. Ahat nau, ahat mo nau iba jouse kahi soh kei. Anei ahaosat dan u achi nau kahe in. Eimi ho toh te dingin population a hin, nga a khen hop khat chu eiho population hi bep ding u ahi. Nei le gou, iti teng le, hop 50 a, hop khat khu, eiho, i nei le gou, hung hi mai thei ahi. Amahon akhang khang a neh jou lou diu, i mu mu jong le, atuson chan a neh jou lou ding, mi haosa dimset ahi uve. Chupi chun, mi khat mai mai na thal chang chu jong le ijat soh jou ding ham na. Chu keu hilou, government jong mo langa pang kit nalai, security force jouse, tu deh deh a hi central force jong mo langa pang e ti leng, kasei khel lou mai thei ahi. Chulai tah a hi, kasei nom khat um ahi. Tuchung gal hi, physical war, tahsa kidouna mai mai hile kichai diu ahitai. I neglect jing u, i notpha u, chuteng le, second thought i nei jing u, lung akhai tah a i sei vang uva i sei tah tah lou khat um ahi. Hichu spiritual warfare ahi. Spiritual warfare ti teng le, lhagao Pathen te kidouna ahi. Nahet uvam? Pathen te kidouna hin, i Pathen u um thim lou, keu hilou a, amaho Pathen jong um thim lou ahi. Akikhenna chu i vangphat nau chu, i Pathen u, amaho Pathen ana hi kha khel khel ahi. Amaho Pathen te Pathen hi, eiho Pathen pa hi ana hi khai, chua kisun chu. Chua kisun hi hoiya kila ham tile chulai a kiphongdoh hi chu. Chulai kiphongdoh chu koi in phongdoh? Pathen in a Pathen teu chu akan chom a. Golhang Robert khatvei hung ding o boi. Lungset tah in. Ama hi mi pengthah ahi. Kum 10 mi ahi. Athusim chua nahet nom le kisun ding ahi. Ama hi speaker man na ya mano hi. Athisan drop khat jong mang ji lou hi ama sunga thu kiphon phat ding le. Kadam sunga kamu kha lou, muda mu dinga jong kaginchat lou thilsoh ahi hiche hi. Pastor hijat um vanga hitobang thil kidang mu kha hi itam lou diu ahi. Um jong um lou mai thei. Hitobang thilsoh na thei mun i nei u hi vangpha u chu la. Sum a kichoh jou. Ipi nagel a nadem thei ham? Nam kangailu e nati le, vel gel in hope dang nanei lou ahi. Nangma lunggel gel a, thil lui nabol ngai ngai nabol a, nache jom a mipi napui kon le vang chu outdated, effective lou ding. Thil thah ngai hi tuchung hi thil kidang ahi. Tuchung hi gal u hi holy war ahi, avel in kasei. Thilha te le Pathen te kidou ahi. Chua chapter khat um in, second chapter a lekhabu choi ho chun navet thei u hin tin. It's a spiritual warfare, chapter 5, section 12, page number 71 ahi. Nagam hi tahsa a gal nahipouve, nagal u hi tahsa a gal ahipoi. Lhagao va galsat ding joh nahibouve. Tunin kahoupina ho naja tauve, kigel phauvin. Nagam u hi keiman kapeh ahin, keiman kala thei e. Ka gam uva ka che nom tai, ahivangin ka nop ka da in nangho anga kineosah tah in Pathen in eihin sol ahi bouve. Janel simsem louvin eiho ahi bouve. Keiho toh te dinga imacha kham ahi bouve. Diam? Ahivangin na Pathen mai uva chomkhat jong ka ding jou poi. Amen. Taona in bou na huh diu ahin, nangho hi na kisongkham jong nahi pouve. Keiho pang deh deh u le nini jong na din jou lou diu ahi. Amaho pang lou chu, koi sei ham chi hi, a Pathen teu sei chu. Koi ham a kikan khom hi, a Pathen teu kikan khom a, koi na kan khom ham, eiho Pathen in. Gal jou inge ti le, hiche i hatna pen u. Chi kituh cha diu. Eima chihna hilou a. Hiche pa sei sei i jui diu chu. I lamkai diu hi chu mem, i Pathen u hi. Tuni kho i Pathen chilai a hung a, a kampau a, nang le kei kihou banga kihoupi thei a hung um chu la. Ipi dia i gal vet vet uva, i nungngat san san u ham mo, ka het them lou ahi. Matthew bung 12 chang 29 na hin phaten ngai uvin. Mihat insunga lut chun, ama som kon masa louva, kon anei achom thei ngai am? In neipa asom kon jou teng le bou, anei achom peh ding ahi. Na, chilai a thilha leng lenpa, len jopa hung pha le iti um jia am, akhut ikan a. Na Pathen un eikan chom a, ka nop ka da chilai a, ihung pausah, ihung kiphonsah ahi ti chu la. Imu hilou ham? Kamu khai ti jousen, na khut tung vo. Chu la, na, Pathen loupi hen. Bible a kisunsa hi la. Na, akan chom hi chu o, eiho Pathen milim ho hilou piu va. Eikan chom a na nop lop louvin. Na, na melma pau, tua min na sei sei pau chunga pa, ahou pa hi kakan chom a hile, ima jouse chu kei khut um e ti nai lou. Tuni kho Pathen hung khom uvin chilai a, lungkhatna nape uvinge, kipumkhat uvin ati le hung khom tang u, Pathen lhagao nape di chu. Kei chiva kahung a Pathen in phatthei boh a. Tu chunga kisukha jouse jong hi, mi 100 la kahepoi. 60, 70 chu keiman katham ahi. Meichang ho jong ima jouse kichat chatna mun a um a, katham kha lou lou, operation kabol kha lou lou. I lekha sim lai kimu kha lou ngen ahi. Ka training lai ahi. Gal um lou ahi. Meichang sukha kiti chu manga jong kimat lou ahi. Cheo jouse hi taona kiman a kabol ji a, thil ngai jong tampi nabol doh kachai teng le. Iti ka kachai ham kati ji chu. Katoh khompi jong kidang asah u hi. Ka feel u hi. Jan hin chilai hung jing evangelist khat. Hapta ni masang chun, asopite khat thal a kisukha chilai a, pum, meichang tampi ama lam kalah doh hin. Chuchun, kihoupi nom tin tenin kakino vang chun eihoupin. Jan hi lah jong chun chilang gam amun, hoilai ham kahe tapon. Crusade kabol in, tulai crusade kabol jouse hi, kathusei lhum jun jun jeng e ti chu. Chilai a hi lungthim sel tah a hung a, anung langa katou hin Pathen in, mi khat hin ka-o ja e, akineosah in ima jouse. Kei eitahsan e, phatthei kaboh ding e, tin, mi lah eikou doh e ti chu. Seinom jong anei e, tin naseisah chu. Thangboi hi amin. Chupa chun ahung sei kit a kei koma, kachena jouse Pathen kidang tah in amangcha e ti chu. Tuni kho in, oi pu German um le asei ding tampi aum e. Lekhabu a jong kisun e. Kidang hi, chibang pou pou Pathen naboh diu chu, naneo lou diu hi chu. Chilai hung hung ho hi, naminthang cheh cheh diu hi. Na. Nangho hin chilai nahung uva hi, nache u ham, nalo ham, ipi ham, nakichat u ham kahepoi, Pathen toh nangho kikah hihen. Hung pou pouvin kidang ahi. Na, tuni kho a. Ngailutna neitah a chilai hung nomlou ho, kahin tepna hi pai. Jouse hi chiva sim leu hen, Pathen in eihoupi ding u, ima jouse kiche ding ahitai. Pathen in, July 27 ni chun, jan in vilna hung tan, ipi nikho ham nahet uvam, July 27, May 27, 28 hi, ipi thilsoh uvam ahe hen khut in tung uvo, eiseipeh uvo. May 27, ha, sugunu na, sugunu ahi. May 27 tile sugunu tina ahi. Eipao a. Tuka nahet diu ahi. May 27 tile sugunu ti eipao ahi. Amin kihei tai. Pung 6 a hi lhagao hung ahi. Chulai hi May 12 chan chu thilha lengte Pathen in akiphonsah. Thilha lengte hi ahin sol tengle Robert Sungai hi. ni hi khat apao le dinga, alen jopa in, aneo jopa hin, ahin nge jia kikoi lut a Jesu min a. Jesu min nge nge permission lou a lut thei lou, permission bei a pot thei lou ahi ve. Hichu eipao het jia khat pa na man. Hichu ahin puilut chu, Lhagao Theng chu, Lhagao Theng um jing jing hi. Akal a la jong Lhagao Theng pao ji chu. Kiphong dan ti phat le khat hung sei ji. Phat tah ken a voice record ka ngai hi. Nang khat vei na jao a chi vang a na lengdoh ding a jing teng le. Chi va hi, thupi na lom lom e ka tahsan e na ti va na lun a jing teng le. A tahsan lou ka tu na kine lou le na down ji tau chu. Na, kithusei ho na hai min tau. Tuni kho a, chi va lekha na sim va le. O, chi nia ka jao chu, May 11 nia thusei chu. O, chi mu na hi ti chu, thumal kila lou lou a kisun ahi. Na, chi hi, May 27 ni lha chu. Pung 6 a ken operation ka bol, duty ka lhun jou pung 6 val hi va in ka lhun bu ka neh got le, kol hung a. Pathen pan, na hin ho le, Lhagao Theng ahung e, atia. Khonung a chu voice record ka nung vet kit a hile, Oi Pu Jarman toh nang na kou e tin. Kei chun Oi Pu Jarman kou masan te kati hi chu. Voice record ka ga ngai ngai le, doctor pa chun hol masat chu. Kei pen ta. Keima helou pa chu na. Gal boi a boi a operation bol sa in thung ban pa chu eikou masat e. Chu jou Oi Pu Jarman a kou. Pathen loupi hen. Ka chi hon ji a eikou hilou chu. Amani hin nam angailu mong mong in number one. Ani na a kei ei tahsan uve ati. Hichea chu. Ka chi masanga jong hi boina ta ding hi kati a. Hini chi lam koma hi akho poi ti. Eikou kei lai van mang boi ko. Oi poi lai na lhun tam ati a kei hin. Ka hung kipan tai kati le. Lhagao sin. Akipan nai hi in a um nalai e ti ti. Kidan ahi. Ka va chu ka hung le chilai ka hung nai quarter ka ahung lhung ko tai e ti. Ahung lhung e ti le kot ka lhun che. Oi Pu Jarman jong chu che. Gate ahung lhun a ahung lhung tai e ti hi. Chong phat kikeu jouvin, khatvei a, hou natong, Pastor Phatthei kaboh pa jong chu in kouvin ati, koi ham, ti le, Pastor Thangneo ahi ama. Pastor Thangneo khatvei hung ding o, please. Call o, please. Chapang cha cha ima hilou ngen eikou hi. Mi he kham jong kahi pouvin. Ka lhun lhun a chu ipi sem eikou le ya na. Na lekha sut ichan na jo tam iti chu. Ka lekha sut hi koima ka seipeh lou chu. Hiche nailou hi chu, hiche second chu thil ka sut lai. Article khat ka sut hi jo ka sei na, hou natong khat in amun a chi lou a, chilai mun a demna khat chu. May 18 vel a chu kana mu hi chu. Ka pohna behseh a dihlou jeh a chu. Chuvang hi suhchet angai ti ama, a lekha chu hopsan jing chu. Hiche chu ka lunggel a, lang answer de ti hung kipe a, taona keiman an ngol puma ka tai di chu. Answer jong ban ban a hung hin. Chu koima kiseipeh lou chu, ahet chu la, ichan na joi tam eiti jeng chu. Aske Pathen. Best leading ahin khat le kei ka jou tai ti. Chai loi loi in ka manchah di ahi ti. Phat aum tapoi ati chu. Phat aum tapoi. Ati chu. Achu hingin. Jing nilhum a ka boipi di jing le ka chai di tai. Chai in lang hom jal loi loi in. Hou natong ho hin kou kom in. Ati hi. Hou natong ding a kei man got chu. Kidang ahi. Kidang kasa chu kei. Ipi science mong mong ki apply jong, formula apply jong le di mong mong lou chu doctor khat chu hou natong ho taona mang ding a kikou di ti chu. Kei chu, ka ipi bol a kei pen ta kati hi. Ka toh jing hi chu kei pen ta ipi ding a nei man got ham kati chu. Amahon, a degree ho, akisonpi tauvin kei imun aum tapoi, amahon ka ngailu soh kei uve, hijongle ka oja thei tapouve. Akineosah u angai ati ahi. Kei hi, ima kahilou, kakihet a, kakineosah chu. Hijeh chun man nom dan ahi. Pathen loupi hen lang. Chuchu ahitai. Chuchong chu jia jong kasun e. Na. Chu, chunia chu igalmi teu hi gari 60 ahung kitol uva Lamka hung boi suboi kol chu. Keiho katao jing u ta chu Pu Jarman ti ama ti ka, akap lou ka um pouve. Nei noise diu ko pasal ti vang kakap u hi. Chu mitlhi kakitheh uva hithei ponte nei huh diu ahi kati le. Na taona Pathen sangtan na mitlhi u Pathen hetan na galmi, Pathen in avantil ho frontline na sol tai. Ati chu, ti chu. Pung 7 le makhai vel a sei hi. Chujou a chu, pung 8 vel a chu, Pathen in, kichatna lhagao na galmite koma peuvin, akinungle tauve. Gari 30 kinungle tai ti chu. Keiman kwalta ka phone uva hile, kwalta na dih soh kei ati chu. Chu chomkhat jou a bon kile tauve ati chu. Ahivang kwalta ho chun, akile uvin, agari nukhah penpen a chu mi pasal 20 toh uvin, akeu in akinungle uve ati uva. Keiho chilai a nam lamkai mi ni toh katou be nalai, oi, Pu German toh. Chu koma, chu chapang ho koma, mi 20 hi kidalhau. Chilai na chang uvin, gothol la, gothol chu hoilam kahet lou hi. Amon a len toh, chilai mun a pang uvin, chilai mun a tiu. Live telecast eibol peh u chu na. Pathen loupi hen. Pung 9 makhai a hung kin a hi, aboi tai ati kit ta chu, ipi boi ham kati uva ahile. Pung kah 3 le keh sung in hung houpi u chu. Pung 9 le keh a hi, Sugnu aboi tai ati chu la. Sugnu jong ahet ahi. Kidang kasa hi. Sugnu aboi tai ati. Gimnei jeng kave ngam poi, thisan a halon vale ti chu. As, kei ka ai ti thei ponte chi bena, oi Pu German ai. Pakai, ka nam mipite, koima thisan lon ding kaphal poi. Keima jong thing kate. Kamin a gal nasat ding atin. Moirang langa jong kamin in, German ung e tin Veni langa jam tauve. Sugnu kache a, kami kasate, eiven peh diu a nahuhdoh na ding le kei che jeng kati jong ti tange ti. Akhut abola, hithei ponte. Nang gam che lang hi. Amaho gam a um nave, mi a um nai. Ahivang amaho vang itahsan pouve ti. Hijeh chun, ataovin, hinkho beh neihuhpi uvin. Thu chomcha in sei tang kate. Na, hijeh chun Pathen in, na kanau, na mitlhi toh thisan kalheh tai ti hi. Pung 10 makhai a hi. Athi ding vang, along jong kalheh tan, na mipite vang kahuhdoh ding, agam vang achan ding ahi. Ei tahsan san te gam bou kahuh ding ahi ti chu. Na taonau va vang hinkho vang kihuhdoh thei ding. Chilai mun a na taonau hi, mi hinkho nahuhdoh thei u, ahivang gam vang nahuh thei lou ding. Agam mite mama na kita, ei tahsan u ngai ti chu. Na, a result chu he tauve, sei be ding poi. Na, sei jong le kana tu ponte. Chan chu chom katin, chua kona chu lekha khat kahin suda page 4 chu. Ajing nia chu copy jong a kihom jala. Ni thum sunga, tunia in kou tabang a, ni thum sunga ho lamkai ahung ding, ahung lou ahile, thilsoh ding sei ta chu, gimnei ta. Ho natong ho chu mi 180 hung chu la. Kei lekha kihom chu message kei koma hung ja ja, koima nasun khel e tilou chu, athupi vale, ka doubt jouse clear e ti jing. Kei chu ka duty joh a kahung, phat kichai le, tuni tabang a chu, vaigei hiva kahung le, chibai boh soso e, tuni chan a thilsoh chu, adih poi ti um poi. Ahung soh kei uvin, kei sut ahipoi. Na, hijeh chu kasei, kei sut ahipoi. Hijeh hin, hiche hi, hiche chu alolhing ahitai. June 14, jingkah in jong khatvei lhagao hung kit tai, eikou uvin, eikou kit tai. Nahina, nabol theina, na status kamanchah ding ahi. Kou natong ho in kaikhom in, eiti kit chu. Hijeh a hiche pet pet a hiche lekhabu sut ding hi kalunggel a hung kilang ngal ahi. Hichea thu kisei ho hi, achuna umlou tabang in ahung um tan, ibil a lut le chilanga che tan. Ahung ho jong idau lha pai pai jeng uvin. Paul le Silas tabanga, hangsan tah a, ithu ja itahsan pau seiphong ding chu, ina down pai pai ji tauve, lhepna hat ve. Hijeh chun tuni khoa hi, Pathen in ihansan ding uva hiche lekhabu isemdoh sa ahin. Hiche lekhabu kasut sung sese hi kaloi, ka inkote in eingol a eikoi u ahi. Ajeh chu duty kachai a, operation kanatoh ding jong khatcha neglect lou hel a hiche hi kasut ahin. Jan a imut jou phat le katho jia, pung 11 a kona pung 3 pung 5 chan katho a, achakon jong kahet ji hi. Pung kah 2 3 ka imut na jing a duty kache ji, kalel, kagim ji lou. Kidang e jan khang khang a thipchet nunga kisundoh lekha hi. Chuphat le Pathen ni bou hi free time kanei in an kangol ji, an ngol puma hi. Pung jingkah maicham kanei jou le pung 9 a pat a hi, nilhah pung 4 chan vel kasut chai ji. Kachai masat sat chu chilai kahung jia proof reading kahung bolsah ji ji. Ahi taona kiman ji uva kahin bol u ahin na. Hiche hi hapta 5 sunga kisundoh lekhabu ahi, tonna ahipoi. Eima chihna sut ding hile vang lekha hi kei kasut kathanom ahi. Hinla Pathen thu hi phat le sut ahi. Pathen pa mama pan lou le, pung kah 2 sut jong le ima soh lou ahi. Hijeh hin tunin Pathen kei sut ahipoi, kamin a kisun maimai hi. Hiche sutna dinga hi, hichea voice record hi, minute 5 thu kasei hi, athu a in sut got ahile, pung kah 1 lut chu. Hiche hi kan bol kalel mong mong tai. Nini, chilai program, date 11, 12 a kahin chai, thum tabang kachai, kalel hita chu phat jouse kichai. Kei la katoh ding la, toh lou thei lou ngen ahi jeh chun. Nikhat hi, TCN te hin an tahsan u ta chu athu in het uva hi. Kou ngai lou a hi, May 30, 31 hi. Amahon cover hung bolpeh tau chu. Kikou ji lou chu. Lhagao busy lou hung e ti la, amaho hung jeng u. Live telecast hung bolpeh u. Na, koima kou ngai talou, amahon Pathen tahsan jeng tau, Pathen manchah ta chu. Nilhah khat hi a video kadei ta chu. May 31 a hi. Ache dinga, ala dinga kagache phone a kabol a pen drive a nakoipeh, hung la uvin ti. Kagache le chilai mun a hi. Doctor Grace Chongloi hung kham tuni. Grace Chongloi nom amo, Molnom te, ama jong chu ahung jao jing in tuni bou. Hung boi hin tin, ka kimu kha lou hin. Ahung pot ko che chu ka kitu su to vin, video ka dei su kibang. Ka ga la le, chi ka video ka hung kila he ti. Kei jong chi la dinga hung ka he ti. Thil umdan ka sei lamang lekhabu ka boipi, Pathen in chi ga la in te i sol he ti. Chi hi, ka hung kihou hon ahile. Ka lunglutna hung kibang ta. Hijeh chun scripting bol ding hi aman atam jo eibolpeh. Section 2 hi ken ka bol ahin, aman, amasang se chapter 7 lang hi aman hin. Jan khang khang a hin sila, i kithopi ding a sem ahi. Pathen thangvah in um hen na, chi sun hi Pathen ahi. Hichi ka sut jing lai in ka u nu khat hin ahin sei in. Nang a toh di jong, kidon khop lou a. Hichi lekha iti na sut ham. Damlou na vet maimai jong phaja ahi, iti hi. Na boi boi toh ati. Anop lou i sei den in thil tampi. Sei dang kati. Phaset set jong lou mi. Hijongle, in ka lhun a ka ngaito a, Pathen in hitin asei tan, Acts kiti solchah te lekhabu jong khu, nang tabanga boi Doctor Luke ka sutsah ahi ti chu. Doctor Luke jong boi a boi hin hin la. Ken solchah te natoh bol sun dinga ka ngansi ahi. Ati hi. Chuchun ka lung hung mong dom in, Doctor Luke lekha sut khu ka sim kit a hile, bung 1 a pat chang 8 chan khu. Peter lekha helou, ngamante thusim bou hi chu, doctor khat in asut hi chu. Doctor khat sut dinga chu neosa ngai mama jing ding ahi. Athusei ho chu. Hichun chapter 9 langa kona kon vet a hile, Damascus a Paul hung kisu kha ta chu, Pathen in akou ta chu. Ahin tatsa kona khu lekha them, doctorate degree nei ho, miching, mithem, Paul le thusim ngen hung hita chu, atam jo. Chuchu hi, tuni kho a, Pathen in eihoupina chu ipi ham tile, tuni kho in, ho lamkai ho, ahilou le, ahethem lou tampi in, dou jong leu hen, tuni kho a hi. Degree ija a, seikham neilou, Pathen in tuni kho a hin mana, thusim kisun hi. I lahson phat ahitai. Pohu phat ahitai. I namdam na ni uvin. Ho natong hon, tuni kho a ka thusei ngai um ahile, Executive Secretary ho jong personally a ka hung vil lou jong na um lou mai thei u hi. Na in uva ka hung uva, ka hung a vel vel a ka lekha sut toh, chilai hung pong po po vin ka ti a. Mi 10 lah a mi khat ham bou na hung u ahi. Na ki-oi u hinam? I nam u hi banga boi ta a. Na tu na chate u veu vin lang, keiho thusei chilai mun a hin, tuni kho in. Kei keu hilou, officer jong tampi ka um uvin. Na tohkhompi u, pastor tampi jong ahung khom uvin. Haosa ho jong tampi ka hung khom uvin. Boltheina jat chom chom nei jong ka hung khom uvin. Chua ka dilsu uvin, ka kap uve. Thil dang jeh hipoi, nam ka ngailut jeh u hi. Nangho chea chu na tou thim thei thei nalai diu ham? Nampi te dinga promise ipi na nei uvem? An mol taona program mana, taokhom a, akilom lom bol bou chu apha hipoi, alhing poi. Relief materials hom a vale le jong, Lhagao mangthai ngailutna lhagao na pe uvinge ti hi thilse hipoi. Lhagao mangthai ka holdoh uvin lang, lhagao hi khatcha jong mangthah hih hen. Siho huhdoh dinga ngansei nahiuve. Hung uvin, nabol ding u. Kitup tah in ngailutna nei ding hung bol leu chun, nagal u jong ken ka chaisah ding, ka sat ding, nanam u ka tungsang ding. Nagalmiteu nasoh uva ka man ding. Achihna themna jouseu natu nachateu chunga ka buhlhah ding. Pathen promise ahi chulai. Kei sei hipoi. Kisun e. Hiti chabang chanvo hi ichan diu le hinlou umpoi. Koima itobang promise kipe. Koima ithi u angaipoi. Hapta thum ahitai Pathen in eivet lhah nau hi. Chai muna lhagao ahung date 14, date 10 August lah vela lhagao hung sei chu lhaset ka kouna nanahsah tapouvin kadalhah ding u, chomkhat kavet lhah ding nahiuve atiuve. Ati jou chomkhat in Thawai Kuki Village, Ukhrul a, imulai mi thum gollhang kilom tah ichan uve. Kuki Zosa te imulai a kithat thei ding hipouve. Ni 100 Pathen in eihuhhing uvin, ni 100 ni ilom uvin, ilop u chun, amin maimai in Pathen credit ipeuvin. Eiho kilungtona hi jeh a nang jouvin ikisei hao te. Chukal val in pu pa chondan joh ijui ko kit uve. Naheuve ti kasei na. Bollou, bollou ding ipi ti sansan natiu ham jong nansei uve. Pathen in alhase in, kavet lhah ding ahi nati tiu ajing a thai ni a chu. Phung thu a, masanga iboinau, lhagao chu hung a, phung nangho keiho ti hung ding ahi. Kum 100 chung chu nangho jong nou Paite ho kisei lou ahi. Janhi mama jong press release um ahi. ZCSC Zomi Council Steering Committee hon Kuki Zo nasan jong ahin pom kit lou ahitai. Eiho bou a tulai tah a fight ibol u hi. Janhi a jong mi ko ikitoh kha u, mi li ithi u ahi. Hitia thi ding hipouve. Kum ni 100 masang a chun, hichea jong akisun e testimony. Bomb akoma ni tung vilvil a, so vilvil a pohkeh lou chu la. Achunga bomb hung hi a thingbah akikhai den chu la. Bomb 70 kikaplut a, phanmol a kisel uva, akom lah a, aumlouna tah, kikhindoh chet uva, kikhindohna chet chet uva bomb poh chu la. Ken athusim kahet chu la, chilai muna hung sei u chu la. A in kihal ho jong chilai a hung lheilut u chu la. Pastor koi koma lheilut u ham. Alung adong ho chilai a hung lheilut u hi. Keima hung pet pet a, kaumlou pet a ijat hung diam kahepoi. Hiche chu idem dem diu na. Nam kangailut le naji nacha veuvin, midang nangailut thei u jongle, nachate khankho ding beh gel uvin, mi soh a pang ding ahi. Tuni khoa Imphal a inung che kit uva, i um ngai ngai um uva ahile, nachateu form kila che phat tengle, jing le hung tauvin, ati uva, anung sol ding u, jing le hung le, o kahai le, jing le hung kit uvin tiuva naneng bol ding u. Phai a gena ding jong inei talou ding u. Tisu chi touva, paper khat, table khat a pat khat achena dinga khu, ni thum ni li isen diu ahi. Hoiche jat mi u ham, Lamka mi ham, o, Lamka mi ho le ning akoi uvin eikiti ding u, fourth grade pan jong kichep nopna inei diu ahi. Tichu nachate thoh diu ana dei uvem. Kei tunia hi. Kalaina hi. Nakichihsah nom u jongle, ol in kichihsah uvin. Option dang nanei uva, hoijo nanei le hung sei uvin, jui uvin te. Jui ding la nasei pouvin. Jui ding kisei la nadem uvin. Ima thah tultul tau chu. Janhi a mi chu jai thiu khatvei ni a jong. I lai lai jong janhi chapang ka hi. LS Mangboi la sim mo kangai a. Mi poimo tah. I chanu, khat pa ani gel gel na ICU a pung khat 1 AM chan kaboipi u. Richard Guite jong chu. Khat chi valum, khat chi valum. Frontline ho hahsatna hepha pouvin nati uve, chair a natou uva ahile. Doctor ho gentheina hepha pouvin nati uve, chair a nading thei uva le. Keihon ikhankho diu kahi. Ihahsat u kamu hi. Relief camp a um a kavet khu a hahsa hipoi. Thisan naisan longa mi 30 40. May jana, 3 jana mi 78 hospital a kijam den thisan naisan. May tarik 5 a numei ngen mi 40 val pungkah khat sunga kikap lhu uva. Mi li long ikijam uva. Chu jouse kamu hi. Mo pau pau a, theory a, mang lam a hilou ahile. Idei dei sei pha hipoi. Pathen chiva mun in chiu te, kot pa chiu te, chiu hite. Nepali te koma chiu te la, Pathen nasei chu ngai popo hite. Tuni khoa hin, nomenclature jong boi uvin. Officer te jouse koma jong kasei hi. War Kuki Zo Intellectual Council a jong kasei uvin. Kasei thupi pen Pathen ahi. Nomenclature hin dang, Mizo hi ding ham, ipi ding ham jong Pathen dong masau tin Pathen hi uvin ati chu hiu te. Pathen chilai a idoh thei ding uva hung chu la. Kei la khopi, agalmi ten, alahpeh uva, nunglahna dinga, David in koi adoh, Pathen koma adoh a, vel ni adoh a, kachin, nanga kapehsa nahitai, kala, kadoh in ati chu la. Jericho khopi jong thisan imacha lut lou a jo chu la. Pathen se ngai uva. Mi alah a simin, tuisan, tuipi san akan chu la. Israel te mi jat thiam sei vo. Koima thi pouve. Gideon in mi 20,000 akhop a, mi 1,00,000 sat dinga. Atam vale Pathen atia, 10 apailhah a, 10 jong atam nalai tia, 300 bou alhen dohsah chu la. Pathen in ipi sei ong, mi 10,000 gon uvin lang, nahin kithopi un kati uvin, gal jou leu chun, nangho hatna najou uva, nakigel diu ahi. Tua mi 300 nakon uva ahile, nanopna dau uva ken kajou ahi ting hi, nahet diu ahi, napom diu ahi. Ni 100 bep gal isat uva, eiho hatna isat uva kigel chu la. Hichu Pathen in ipi abol ding. Israel kum 19 bouseh independent jou a, ima chong nei nailou gam neocha khat. Gampi lhingsa gam gup in agon kon, Bangal hon suhchimit dinga, tunia ikibol tabang uva. Surround abol uva, planning asem uva, suhchimit ding, annihilation. Chulai thu kimang toh tua kimang kibang ahi. Suhchimit ding agol u ahi. Nikup sunga jou chu la. Israel pasal ni in jong convoy tampi ajou chu la. Ibola nei kap lou ham atia, adou le, iti kakap diu vong, kakhut jouse chat theilou, paralyze kahiu chu la. Atiu chu la. Israel army ho Jordan a alut uva chu, Jordan sepai ho Syria aloi ho ahisah uva welcome ana bol u chu la. Akap lou piu chu la. Hiche Pathen chu eiho Pathen chu la. Hiche chun tuni khoa modern war tu khanga dinga miracles abol nom e eiho toh. Pathen in achanvou peu hite. Pathen henga kisurrender u hite, athu maimai hi pou te. Hitabang chanvou ni chan le, itho jou talou te. Pathen in ichanvou hi. Nang vang pha mong mong hiuve, Pathen chihna eipeu hen lang. Kasei nom chu Pathen in chilai hin structure eiho society ding ahin pe lekhabu a kasun e. Alailung tah hi Kuki Zo Soul kiti hi. Pathen lhagao ingailut dan in nang lhagao kei lhagao. Lhagao hi Pathen in iman tam mong mong mo. Chu vekol dinga haosa ho anganse hi number one layer. Haosa ho hin na thingphung, na khomi chaga khat sa na thingphung khat na hi jo ve ti chu Pathen in. Chiba kisun hi chu Pathen kamchang chu. Alhagao ding na gel poi. Haosa ho jong kigel phau vin lang. Athisa ho lhagao, athisa ho jeng jong mi ijat vangam kai uvam, huhhing hi uvam ti nasan boipiu na ti chu la. Chiba kisun ahi, Pathen kam ho hi. Hichu agel thei uva hi, ahing lai ho chu angailut lou thei lou chu la na. Pathen thu chiba kisun hi chu nasim doh diu hi chu. Ani na a nam lamkai ho. Nam lamkai ho Pathen lung na chim tai ho theina ding uva na toh ngaidam na ding uva. Nam lamkai kahin tiu va, na kom uva, na nam mipi te toh teng le ibola kicha dot dot hiu ham. Nam lamkai kahin tiu le na lungmong diu hilou ham. Ti Pathen in nasei ahi, akisun e. Houna tong ho, mopohna le ne. Na, akisei tai, athupi pen chu, tuni khoa movement Pathen adei hi. Program maker, decision making power nei ho adei hi hung khom dinga. Executive secretary ho kou hi. Ipi adei na ham tia hile, movement adei hi. Ipi movement atia hile, na pengthah tam. Tuni khoa idoh ding hi, a in in a iche ding u, ikimu jouse a pengthah na hi tam, anungtol na hi ham. Chi hi ani boipi diu chu, amit tah kibi kidoh diu. Officer ho koma jong kasei in, lunggel sangpi pi asei uvin, hiche lekhabu a itin asei uvin, hiche miten hitin asei uvin. Ken kasei. Pathen in nangma ma focus nabol e. Nangma hinkho kive masai. Nachonsetna kisem lhah masai, kisurrender masai. An ngol tang jong pastor ho le houna tong ho ding le nupi ho ding bou in koi hiuvin. Officer nahi a jongle kineosahna in an ngol in lang tauvin. Nangma kisem masa phot phot in midang boipi hih in. Amit tah kim chichi bol teng ule. I society u dam ding ahi. Lhagao Theng mun anei ding ahi. Chi simple thing ahi. Hichi bol dinga chu adih sida ho lamkai hon jong. Adih dih da. Tuni kho in chilai muna khun crusade gabol u te ti diu. Nilhah teng le hichi ho family ga visit u hi tiu ve ti diu. Mi ijat na pengthah uva, mi ijat na ningtong uva, mi ijat khamtheina bol u ham, iti kitho diu ham, iti diu. Akhoh jong le census ila diu. Target inei diu. Tukum sunga Kuki Zo 70% pengthah teitei ding. Chi bol le Pathen in abol ding kahe nai. Keiman kahe nai ati. Thil dang iboipi ding lou chu. Chan sing katin, kasei khel kasei bang in ngaidam uvin la. Phat phatah nei pe jiuvin, kakipah in. Pathen in eidalhah u hen lang. Phat eipeu hi. Ama o ja dingin, chihna toh eipeh tau hen. Kakipah.